Korbuk Salkaham Para amchaio Tipra Mothani bwkhaktwi nangkukmani kokthum panda khlaijakha. Phainai bwskangni ADC chongbario taisa haino hai ADC o bisibani bagwi Tipra Mothano haphango tubuphinani bagwi hohom dodom khe abaimung khlaijagwi tongo. Nokhla panda, bodol hapma panda khlaijagwi tongo. Kwraksalo Korbuk Salkaham Parao haino hai koklam salaimungni panda khlaijak phirokha. April 2ni salmari ADC chongbari rwksabwi Tipra Motha bodolni batainano kwbang kwbang vote chugwi kwplai khlainani ADC o haino hai Tipra Mothano haphango tubuphinani bagwi awaijakha kok. O salo 25 no Notun Bazar Malbasa constituency Tipra Mothani candidate Sojoi Ochoini logio tongo Korbuk Block President Kironmoy Tripura, 25 nong Notun Bazar Malbasa YTF ni kasko Topon Debbarma, TWF Central Committee ni Secretary Energy Devi Tripura, 25 nong Notun Bazar Malbasa Constituency YTF Vice President Somar Riang khobwi tongo juda juda adongrok. Aiphuo candidate declare khaiya kho, aiphuo no chwng aro tor program khaiye nang joto ni, nang joto attend khemo bai abo program naithok ha chini takhuk Somar ni twijulmung bai. Thik abo dikhe tini o rihi ong bai tini purbo hamo bo para o sokphai ha. Role tini bason klau rini thang pho nang siya. Nsi paimo se pa. Election declare khepai porimoni candidate maipai poriwo. Election vote rini swkang sa mwkhang phunulaina nailini hiye malai songni hiye tini o ma phaimse. Hwnkhe ani kabangmung le bono tongnai. Tini o bwskango je chwng uansuknai tongo chini jati nok chuo tisama hiye, chini jatini maithai no maibima hiye, jabo pa chwng uansuk tongmo rokno chwng maibini hinkhe jebo chwng omo twi o suya se chini ha bagra no se kwplai ma khenai. Chini ha bagra kwplai wngkhe se chwng chini pa je maithai rok chwng mainai. Ro chini maithai chwng maipai pore khe kokroi, nwng je party pho khe tongmaio, nwng BJP pho khe di, nwng IPFT pho khe di, CPIM pho khe di, Congress pho khe di, je party pho khe tongmaio, ari pho chini maithai no swkang mai lai gana. Chini maithai no maipai khe tele mungsa pho kokroi kha. Aboni khe ye tabo just chini maithai no maini bagwi se chwng chini Tipra Motha o chwng tha khe ye ma tongnai. Je jati pho wngtho, je dormo bo khepai tongtho, chini timung le keha se, abo khe Tiprasa chwng kung bara. Ake pho chibo chwng le thaha khe tonglaimo se joto Tiprasa rok. Ambono chini kok pho milio, chini kaimung pho milio, chini chamung pho milio. Mung juda juda pho tongna. Pengmo hiye sanwi tongo, gudok hiye sanwi tongo. Arbo somo style he abo abo se. Aboni khe ye chwng le ake phu chwng le je Tiprasa rok le pa tha se. Abo chini chini kaimung bo solai o. Ba khe bo sanai rignai, ba bo sanai rwnai, ba sanai risa, ba sanai risa. Arbo solai solai se pa. Aboni khe ye chwng le jati joto tha se. Abono uansuk ye be jesuk bo chesta khe tongtho chini bo jati, Tiprasa jati no skauk ski kheni bo ye. Chini Tiprasa jati no title de khe ye skauk ski kheni chesta khe tongmano chwng brani abo philiyokmung o chwng klainai wngya. Aboni khe ye chwng uansuknai nangnai chini bwskangni chini future rokno chwng thik khe ning khe sudu chini ha bagra khe chwng se chwng thik khe mainai, chini ha bagra khe chwng se chwngno twi khuk mainai. Khe tei bisi kaurwi sasiya, jatini kokma le chini dukhoni kokma le sabo sapaiya, saha sabo paiya. Chini dukho no le saha sabo paiya. Abo thingyo, abo singo tei ang kau klok khe sani chuya. Bosuno sasnai, bwskango election ni pore o, jepho election wngnai, chwng kwplai wngnai, kwplai wngpai pore o, nang khe chwng saha aro o, pa bai mili srao ye, saha achuk ye, chwng mai chalainai, kauma salainai. Khe tini bo le bosu nong stong, nang joto, nang ni mkha bai khe ye, je nono vote keha keha rimuma, je abo mulloban vote ma, nangmo jaga no klai ridi, omo twi chini o klai ridi, Tipra Motha party no no kwplai khe di, ha bagra no no kwplai khe di. Tini ang chem thang khe pa Tiprasa se chemnai. Tini ang pai thang khe chini ha bagra painai. Ha bagra kwplai wngkhe chwng Tiprasa kwplainai. Bono uansukye chwng samung ma tonglainai. Bosu kau saino paisna jotono khakchangha naising pai tongmani boye bubagra ayuk lokthung chini Tiprasa jati thaham tho tei kwplai kwplai wngthung. Khakchangha. Ar jodi se sottokari bang jodi jati hoto hangke bang Tipra Motha phaidi sadi. Mani boye jodi se chwng bono Riyang takhuk hiya nang jodi BJP vote dikhe, tini ata mokene pa nang Riyang takhuk hiya vote dikhe. Bano le Manik Saha bai Manik Sarkar chaloknai. Ar nang chini takhuk, my friend, Sujoy Usui no bang uansukya nang Sujoy Tiprasa uansuk hwnkhe bono le Bubagra chaloknai, aboya nang Bubagra nang vote marnai ase. Asa nang sto, chwng joto, ani atwi, mama, amphayung, takhuk joto no koboknai, nang jepho, 12 tarikh nang thangye, chini omotwi o, nang sugye, chwng swkango je vote paimani 2021 o, aboni se kwbang khe chwng kwlaima khinai, tre keha, ang nano, youth ni president nano kok ri khang thango, chwng sara bo poisa ma. Abo din kheno chini borom gwnang, chini youth ni district president, tao khe roni Poschim Malbasa ni contest khenai, chini Sujoy Usui, bung keha Sujoy ya, bung Sujoy Tiprasa. Abo ye chwng joto Tiprasa uansukya, bono bang bang vote ma pai ma khenai. Abo ye, abo BJP ni ekjon keha dui tin leader tongo, ang mung sasia nang khe sikna abo sbo phai tongha abo. Abo chini vice president sao phone khiye. Bo Topon Bak mane aro ba Debbarma ba bikhe bo Riyang bangma ba bikhe ake sami. Ake sao na kon. Bo khe Riyang bai Riyang nang kha spaiye bani khe tlang nai BJP o. Abo ye abdima bru rok no nang ma sinai. Abdima bru rok bwskango tao bang bacha ni bacha pai tongo. Abo mung sasia nang sinio abo bru no chwng Riyang ya, Debbarma phoya, Jamatia phoya, chwng Tiprasa, kungthai bara khe boni jobab, bo 2026 chwng joto thang khe ma nai tamo tei. Boni bono asa da kok sanai, jepho, bo chwng asa dugu khe phaimo, chini ha Bubagra, chini baye uansukmo, abo dike chwng mukthang khini khe, bini kisi bo chini jati, Riyang takhuk bongtho, Debbarma bongtho, Jamatia bongtho, nini no phai khe, Chwng 100% swkang se chwng kwplai wngnai guarantee bo. Asa nangtho, tei ani bono kok chainai, chini ha Bubagra ayuk lok tongtho, tei ro purbo hamni joto takhuk khurao ayuk lok tongtho, chwng 12 tarikh ni pore, 16 tarikh ni result ni pore, chwng tei waha kaham kwrwng khe chwng malaiye, bwskangni samung, chini ha panda jati ni boye, land rights ni boye, political rights ni boye, chini ADC direct fund phaini boye, chini romance ni boye, chini bangma samung khe chwng khelaina. Abo ya nang khano bui khe uansukye, ang thangnai phuo samodi kheno nani kwthar khe buino chwng thang tongsa, Bubagra nang par nang uansukye, nang joto par khe kok kobuino ani kok pai riha, joto ayuk lok tongtho, hambai, khakchangha.